normal. Il est plus facile d'y dire la vérité que de mentir, car c'est polo. On devient dangereux, c'est un peu, on devient professionnel dans la de mentir. À quoi? Ah, c'est là. On dit quoi? Ça va? Et dis où? Est-ce que tu arrives à dormir même? Oui, je dors bien. Tu es sûr? De toute façon, nos chambres là sont rapprochées là. Parce que moi, il ronfle, hein? Ça te gêne pas? Ça me gêne pas. Ok, tant mieux alors. Ok, donc je file là tout à l'heure. Aujourd'hui, c'est même parce qu'on va manger même. Je sais pas. Tu vas pas faire placaler encore contre toi ça. C'est vrai, hein? C'est vrai, Dagobert là. Hey, ce gars là, c'est un vrai villageois quoi. J'ai dit à quoi? Viens. J'ai oublié de te dire, dans les commandements que je t'ai donnés là, il y a un dernier là. Bon, c'est pas trop grave, hein. Mais c'est pour te dire que comme dans toutes les familles, il y a toujours un petit défaut. Tu vois, non? Mais nous, dans notre famille là, bon, on ronfle un peu. Donc j'espère que ça va pas te déranger. Hein? Non. Ça va déranger, Tati. Ah, d'accord. Ça va déranger. Ah, d'accord. Donc c'est bien. C'est qu'on va bien s'entendre alors. Donc toi, tu dis quoi, Placali, hein? Déjà, voici un peu de gombo. On va essayer de mettre un peu de Dieu vent dedans là. Il aime ça bien, ce villageois d'Agobert. C'est ça là, on dit une femme de feu. Une femme qui maîtrise son foyer. Une femme... C'est ça, c'est ça les bonnes femmes. Dis plutôt une femme insoumise. Ouais. Pardon, on a regardé le film là. Vous aimez Dieu, mais vous n'aimez pas la soumission. Non. Mais quand c'est votre passion, là, vous respectez. Hein? Ça va s'arriver. Pardon, on a regardé le film là, l'histoire là me plaît bien. Où tous les hommes, les faux types, les infidèles là. Tu vois mon fils. Ou bien je me trompe? Oui, effectivement. Un vieux qui passe à côté de la maison. Ouais. On dirait que le moteur du climatiseur a pris un coup. Tu entends le bruit là? C'est qui ça? Hé! À quoi? Lève-toi! C'est quoi ça? Tu vas faire tomber la maison? Va te coucher dedans là-bas. À quoi? Hé, va à ta droite, hein. Faut pas casser mes trucs là. Mon Dieu. Il faut la pimenter. La main dans le sac, en temps normal. Il est plus facile d'y dire la vérité que de mentir, car c'est polo. On devient dangereux, c'est un peu, on devient professionnel.